Гэта такая сатырычная песня Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. Ну, усе ведаеце, што гэта апошні кароль Рэчы Паспалітай. Нічога не зрабіў для таго, каб неяк змагацца. Ну, прынамсі, гісторыя данесла да нас так, што ён паўсюль з усімі заміряўся. І тая шляхта не шматлікая, якая там штосьці спрабавала казаць супраць гэтых усіх падзелаў, ну, ён іх, скажем так, гнабіў і не падтрымліваў. Не трэба нам чужой хлусні, знае з ним гнюсам, і не па іх сягодня пусцім мы слязу. Вось Панятоўскі быў прыродным беларусам, бо нават прозвішча сваё пісаў праз у. Вось Панятоўскі быў прыродным беларусам, бо нават прозвішча сваё пісаў праз у, і на вякі вякоў яму за гэта слава і памяць вечная за шчырасць з дабрынёй, бо ён даваў усім налево і направо паводле звычаяў між нашай вескаўнёй. А то ж спакою не было даўней, мой Боже, шумеў шароты, дрэвы гнуліся, вся мать беларус адзін, сапраўдны толькі можа Рэч Паспалітую нам стрыканцы раздаць. І на вякі вякоў яму за гэта слава і памяць вечная за шчырасць дабрынёй, бо ён даваў усім налево і направо паводле звычаю між нашай вескаўнёй, бо ж ён даваў усім налево і направо паводле звычаю між нашай.